Nobusangafu bwange, omulori muherwa, buri ichuri, ebise kama bino okhurera esipindi esioburuki. Esipindi sioburuki siringara oburuki buri muchimbeka chikabukhane echia mumbo, nichiri Busia, Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, alala nende Bungoma. Olwa rero, khuri khulomalomera amakhuwa koburuki nikhudakha khuringala mbwe, nikhuringala amakhuwa karia akababolanga bari mulusungu bari security yefwe, ni security ira ikanyira abandu baba nende likhula erikabukhane, babolanga bari muchinganga chiefwe, security ya khuri nayo inarukanyira okhula, security ya khuri nayo abana befwe nibarula rwanyi, yani khuri khuringala mungira yosi, paka nende baruki baba nibaruo. Ambi mulubuchiro ndi khubola kano alala nende omwami Ndindi, abakeni bandi bacha khwingira, lakini nibarengira sayi ndi khubola nende omwami Henry Ndindi. Khumera nesie Prisca Achuki, kalawa ndayori Napio Stangausi. Ambi ambi. Ambi ambi, mwami Ndindi. Orio muno, orio muno, Prisca. Ndi musangafu. Endelea. Ndi musangafu khandi khunyola obweyango khwikhala ano. Khuboleho ama bandi babola khukachule echimbosi echiri khusia. Ne efwe mumbo khubolanga echimbosi chia mulembe, chiene echo chiosi chirulamo usalama. Basi namani sa yong'one irimo usalama bwefwe khwosi khulingalanga mbwe akhuri khube bandu banyala khuchirira nende mirimo kiefu bila obuyengani nende oburi, omundu banyala khuruyira ama barukhola bari. Ambi ambi mulubuchiro lwa rero, saba sokhonyere khubola security mululuya. Mara biaukhane imbosi eyo inyala khubamo obuyenjefu. Obuyenjefu, sialo siyenjere, eyo ni security. Khali okhuchakira abwene awo. Sawa. Aya, abali, ambi ambi, mulole muhera khuchiririsie, bali khuli obuyenjefu okhubusirisia erikula eria mumbo efwe ya Kenya. Haro omwami Ndindi khuri khuluchi khuri obuyenjefu obwo buriwo muchingira chikabukhane, khuluchi khubana bene, khulingana ngula biendelea, abana bene obuyenjefu obwo buriwo, olola mbe kaba abandu bali ikulu bakhaire balinde bana sibari khusirisia khaba, olola mbe bene abo khane bari mustari kwa mberi onajisa bana. Noringala lwande lwe mirimo kiefwe, baria, yaliho imbakhano yakhwali nayo mu news, mbwe bari khuyinia sende, bari ali Kakamega, abene chinganga bayinia sende, lakini sibaresibwa receipt. Kando ndebo, buyenjefu buno busirisia burie erikhula eria mumbo ya Kenya? Prisca, esialo siosi siosi sidakha khukhula, mpaka siringale mbwe sinyala khuba nende siyenjere sirie. Yani sialo buli mundu anyala khuchirira nende mirimo kiaye bila oburi mbwe acha khwibirwa ama acha khuywa ama acha khwirwa. Ne biukisia mbwe sialo siefu siraruberesia amani kokhupara mbu khuli mubweyango mbu sialo siefu siayenjera, ari khunyala khuchirira nende mirimo kiefu bila oburi. Nikhubera noringala, sasa nokhuchakira khu chimbosi chiakharire sayi chino, echia khunokho nyingire, njie mu biakhekholakho mumbo anyuma awo. Noringala khukhula sayi, omukhana uno Caroline Kangogo aranyolekhana. Echimbosi echo chiba chiekesia, chiruberesia indenga mwoyo, mbwe mubumenyi bwefu buno khwayenjera kweli. Khunyala khuba mbu akhwikhale khuri nende butulivu, khuri nende amani, khuri nende omurembe, khuri nende sialo siyenjere, khuri nende obwesikwa mbu khuri mumakhono malayi. Khulwokhubera nibiri mbu anyala khwikhala chinyanga chino chiosi naranyolekhana, nikhubolanga mbu serikali iri nende omukhono muleyi, ebindu bino birera indenga mwoyo, birera amarebo mangi kokhwereba khusialo siefwe. Ne nolingala, olola khari mukhubawo khwaye nende madinyu karerere, omukhana wabere Kiminini uno, yakhuyirwe sa risasi bikhaya khulwokhubera omundu apara ari ni Caroline Kangogo. Aro mpaka security yefwe ama echisawo chiefu chia Kenya echirulindire, echiruberesie bulinzi, ama obuyenjefu, chiruhakikisha obuyenjefu bwokhubawo khwefwe, mpaka chiruberesie amani akokhwekesha mbwe khuli mumakhono malayi, khunyala khuchirira nemirimo kiefu bila oburi obwokhubwobwa nende omundu ama khudirwa ama khwirwa nikhuli khumirimo. Mbo Jori Jori yahengira, Jori Jori, karibu. Nindira wabukaribisha Ojori. Abano mwichange nindira mwilochekho na mwenya hasi. Inyanga hasi ebio nabwo ebilayi. So Prisca, akhuchakire, obore mbwe omundu nakhuberesie khulinda chimbusi, ne omwayi we chimbusi echo nakhandi ochaka okhulia. Ngebi obore mbwe maliguru, khandi kenako niye akakhupara mwene akakhoyere kabe mustari kwimberi, okhura chimoni cha serikali yao, khandi chene benabo niye banyolekhananga nende ebidinyu biokhukhola ebindu biabalanganga mululuya, emilukhe mibi, nende abana badidi. Ebo walanga bari mululuya, walanga ori? Emilukha mibi kandi. Emilukha mibi, nemilukha ta mibi akhulekheresa awo. Abene bali mwe bene abo khandi niye abanyala okhulia makondi kabaruka. Biosi khandi babirera imera imbi. Ne Prisca, nolingala anyuma awo, wabere nende imbosi yekhola musikuli sia Kibaywa, area ya Mayoyo, area securities badaru besikuli berwa nende abandu fwana bari badakha becha khwiba chicomputer, fwana beba sina musikuli. Anyuma aria khandi Kakamega, ata ewe Kibwere ino khandi yosi, omulindi mulala, omusikari mulala khu gate yeinganga, khandi yosi yerwa, ebindu biakhekholakho Bungoma, biakhekholakho Webuye. Ebindu bino birisia mpaka abasikari befwe baruberesie maani, mbu khunyala khukhola emirimo kiefwe, esialo siefu nesiyenjefu. Khunyala khukhola emirimo kiefwe khwachirira nende chishughuli chiefwe bila oburi. Nikhubera nikhuba khurio, nabene khurula musialo sia mumbo, esia khupara mbu nesialo sia mulembe. Hari abali olukholanga bari babulayi. Mpaka khuchake khulindana, khube nende buyenjefu khusialo siefu. Orio. Orio muno mulori muherwa, khuri khulomaloma buria buyenjefu, nohera onyala obola muli bichu bichu mbwe security, khuba nikhuri nayo, inosirisia irie erikula eria bamenyi, khurula muchimbeka chikabukhane chia mumbo. Nini, sabe sandere, mbabore nyoba nomukeni wundi, mbamwalila omwami Kizito yahengira musikhalo. Omwami, saba sobole, karibu musikhalo, alafu saba sobole machuko kao, abundu wokhusirisia erikhula lichimbeka chikabukhane chia mumbo, khulwo khubera khubira mungira ya buyenjefu ama security. Bushere mwesi abandu be, babola khuri abandu ba Western, eh? Indi mumbo niyo Western. Bas, ese bananga Luke Kizito Jambo Muleka khurula Matayos constituency, Busia County. Mwene ndi Mukhaya. Lulimi lwa ndalomalomanga ni Lukhaya, bamanya Luluya bilayi, bamanyire mbu khuli nende chingado tofauti tofauti. Lano, bandayanga khumbo Ojuli mwana Asembo Lukirikiri, khundaya. Siandakha khubola mbwe security ni sindu sia maana sana. Efwe bandu be mumbo ni bindu bia khwali khwamanya, kwanza khwali khwamanyikhana sindu sia mberi. Omwami Kizito, meda wahuja, meda wahuja. Bandu be mumbo, khwali mumbulira lano? Bandu be mumbo khwali khumanyikhana nende bindu bia mulembe, nefwe bandu bali nende mulembe kabisa. Nikhwali khu bandu bechanga khumenyamo, khumenya bilayi. Ndakhubola iliwo insecurity yakhwecha nikhwe experience area cha Mumias, which was not a good thing. Onyola mbwe bandu berwa kabisa, onyola bandu bamu bali bariaho, nyuma khubona mabanga komundu, lakini nga bindu biechere, onyola mbwe bandu bewoleremo sa bosi bali khwiranga bandu sa nge imbusi basinyenge chingokho. Sine ifwani yali ibechanga indayi khaba. Bandu bali bamanyikhana khokho sa buleka emumbe mbwe khurichananga khulwobera mbwe fwana mbwe bulosi mbwe fwana sina. Lano ebyali nibyo bindu bia khwali khwamanyikhana nabyo, lakini nga biolere mbwe bosi bandu banyala bakinga olupanga nende mirondo khwira bandu. Esio nesindu sia ndecha nimbona mbwe esindu sicha okalusia maendeleo inyuma. Esindu siamanyire mbwe security ama obulindi bulayi ni sindu sigamanga maendeleo. Khubera omundu siakhecha khura liduka liaye abundu namanyire mbwe muchuli anabukha nilibulao khaba. Omundu siakhecha khura chiliwo abundu wa bandu, ebindu bia abundu afuba. wafuba sa khulwobera lack of security, khulwobera mundu yamanya mbwe nindakhurao liduka liange, nindakhurao ikampani yange, ninja khurao abafanyikazi bange, becha khwirwa siro. Ni bandu bandi bali bakholanga bario nibakhona nibapara mbwe lano mbwe munyalire abundu weng'we, lakini nga munyalire abundu weng'we, ewe nokhulanga indini miaka kiolimo kino, mbwe lano mbwe mwerao mbwe simudakha khukaribisha investors khaba. Ebili muli ofubyanga abarula inyuma ni bakhale babola mbwe okudimbisia kumulinda. Aba webule bano nibecha bakhula mani banyola bari mirimo kibulao, bandu sibe-investakho around them khaba. Wicha onyole nimwendelea in that insecurity, khandi eng'we bene se eng'we abakaira bandu khwicha khuinvesta muli ao, nonyola mbu mwicha khunyola lano budinyu buno, bana bano nibali obebangamo, nibali khwibanga khubana beng'we, abasiani beng'we, khulwobera sibecha mbwe lukongo lwosi lwakhafuba khaba, ata ewe niwafuba, bili mbwe paka undi alikho wa Nasaye naye abonekhaniramo mani akhole sina ache imberi. Lano mwene oyo khandi nali khwibwangwa khulwobera bandu bangi bakhola sina, bafuba, ni unacha imberi nonyola mbu lano bicha omurisia ata khwicha khumbakha inyumba ingo khulwobera baneba mabati kaye. Anabo arere isimiti khubera inyumba sumbakhanga inyanga ndala nisuda khaba. Khubera nonyola mbu insecurity bichakira asi, khuchakula mundu siakhachelewa khuba khusiro khaba. Lano onyola mbu isiro nga ibechanga mu bandu bakhekhalamo mpaka saa 2, buli mundu aba aruliremo saa 11 khulwobera arire, banamumika khungira. Nibicha biliao binyola bindu nge entertainment nge chiba. Nomanyire eba is a very, ebikhulanga mu Kenya muno, is a service industry. Nonyola bindu nge entertainment, hotels nende chiba is one of the biggest employers mu Kenya muno isa ino, ninga khwabere nikhuba na corona nigamire obuyeng'anu, biabere mbu echiba bandu basiani baraga bandi babere babula chikasi. Lano echiba nichirafungula, hotels nichirafungula mpaka mu saa 2, saa 3, saa 4, abandu bano bosi bakalukhe ingo. Wicha onyola mbu lano economy ifuvire kabisa. Lano wakhabere mbu akusie liani khubandu balia ingolobe mu hoteli muno ama mwiba, wakhakusisie ingokho yaye, siakhakusia khaba. Nonyola mbu that's cause of insecurity. Bandu bano nibakalukha ingo bali okholanga sina? Khuli nende a lot of psychological impact ya bandu, nobona mbu bandu bali depressed, bakalukhe ingo, mundu anyala mbu akhola mirimo kaye mpaka saa 8, saa 4, saa 5, lakini nyanga ino aba akalukhe ingo saa 12, wicha onyola domestic violence chicha chibao, bandu bali khukhuyananga, musacha nomukhasi bakhuyana. Nonyola bindu ebyo byosi, insecurity i-contributa to a larger proportion of khurula mubwongo bwa bandu okhula khumundu mudidi orukata chingokho, anakusiria chingokho chaye. Lano onyola insecurity ni sindu sia maana sana. Aya, bana khucha muskuli, binyola mbwe lano bana sibakhabuna echuli nga bana bakhoyere baune echuli khucha khuskuli khaba. Khulwobera okorwe nanacha muskuli, banamudirira khungira kosi banamudirira khungira, bi affect education. Bicha khula bi affect ata bandu bacha khukonya liani ichuli. Nga Nairobi ano manyire bandu babukhanga saa 10 chesiro okhucha khukonya liani musokoni khwagame, niyengira khushughuli chaye cha khufungula isokoni mu saa 6. Bandu sibanacha khukonya liani khaba. Aya, imbako ingo nomanyire mbu mundu khucha mundalo swakhacha mwalo mubasu nukurulire khaba, ochichanga esialo nisisilikho ichuli khumaheberemende. Oche olime, bandu nibukhia, luya lurubukhe, mubasu nukuchaka okhuba, olimire osudirekhokho imberi, nokalukha mudala okhola mirimo kindi, okhama ching'ombe. Aya, bilicho biba bili ao, ing'ombe siakhakona alwanyi khaba, bandu bali okhubachaka khukona nende ching'ombe munyumba, khulobera insecurity. Nonyola bindu ebyo biosi insecurity ifubianga lukongo. Nonyola mbu lukongo silukhula, insecurity sine bindu bingu bandu babe nende murondo khaba. Insecurity ne bindu bididididi sine bikayira mundu khuruka chingokho, ebikayira bana khucha muskuli, ebikayira bandu khwikhala khusokoni mpaka sialo siche, ebikayira sa ebindu bididididi bino bikayira bandu khwicha ingo. Lano nga bandu bamenya Nairobi sibecha ingo khubera akorwe niyakalukhe khubera insecurity ni inyingi. That is what causes insecurity. Onyola mbu lukongo lufubire, bandu sibadevelopa khulukongo khaba nibarulakho bacha khukula mikunda abundu andi khumenyao. Orio. Orio, orio muno, orio muno muloli muherwa, khuli khulomalomera amakhuwa limenya liefwe, ingira yo mulubichubichu, ingira ya security. Mwami Ndindi, asaba sa wendelee simbakha eyo. Prisca, echimbosi chia Ojori yakhataja, ano Mwami Kizito yakhataja, mbwe omundu anyala, sio sinyala okhaya okhula, ama olukongo lunyala okhaya okhula khulwo khubera okhulawo obuyenjefu okho. Nobwadieri. Nolingala ebumala, esilo sie bumala siakhabawo sikha sireyi muno. Mara likina lia mberi lisilo sie bumala liachaka okhubawo nibakwania ibarabara eyo eidiera khubusia Buganda. Nareyi muno. Lakini bandu bakharichanga okhola chinganga ebumala, Ata anyuma awo, khuno miaka kibiri kidaru anyuma ano, khuno mundu onyala khunyolakho inyumba yarisia mubumala. Lakini emiaka kiakhabireko kiosi nende bweyango bwa Bumala yakhabamo nende khuba ambi nende Busia, Ebumala yali yakhiri okhula. Efunyola yakhabukula esikha sireyi nirakhula, khulwokhubera obwibi bwa Rio Diado nende chingongo chiao. Ugunja, esindu ngesio nende obulosi. Kharano khuli nende emifano ekie chitauni chiefu chindidi ndidi, echiakhirwa okhukhula khulwokhubera ebidinyu biao khandi, nobwibi, nobwisi, nende obung'usi biri muchisababu echikera ama bifune ebikera ebindu bino nibirakhula musikhasi esikwanirwa. Ebunyala yefwe yosi onyala okhwichurisia anyuma ao, khwali nende bidinyu bia Joingo. Abandu beranga sa nibamalamo fwana, banyala omalamo olulimi, bamalamo bakhenge binesi, bacha khukusia fwana ena. Ebikha ebio, abanabi bakhoyere bachie mumachi mapema, khaba sibakhachia. Abandu bakhoyere bachie mumikunda khulima, khaba sibanyala basingira makhele bende oche khulima. Khulwokhubera muri nende oburi, ara abo mirimo kiba kiemere, likhula liemwe khaba muliemisie, simunyala mwakhola sindu shiosi shiosi siekusia. Kwa hivyo, abandu bosi bosi abali mungo, ne Kizito nga yakhabola, ebindu bino binyala khandi khurula khusifune khuba mbwe abandu khaba sibalola emirimo kia banyala bakhola. Ari khupare emirimo kia khunyala khwakhola, ili khurakwamo emilukha mibi kiokhwibirana, khung'olana, obwisi, khulingane bulamu bwa wasiefwe nga obulamu buli muhimu khwefwe, khulwokhubera ewe onyala khurula awo, nomurekha, khandi onyala khwegumula wakosa imberi wao, nomwene oyo akhukhonya. Akira wola musibitali bakhurera. Mpaka khubukule obulamu bwa wasiefwe, obulamu buli kwabo, obulamu buli muhimu khwefwe, sikhuba sa abandu bokhumilukha kira khubandu bamumbo khurula khale. Abandu bakhola khulinda obulamu bwabandu, bosi bekase. Bekase bakhole emirimo kia undamani, khuraba nende ebindu nga ebia khwalucha anyuma ebio. Ne incident kama eya Omwami Kizito yakhayilomalomakho, eyekhola Mumias. Mpaka khwareba bemeresi befu ba siasa khuri ne muparanga muri ena kata khunyala mwalomalomakho nende IGP Boinnet, esikha esio niyo arekho mbara, bandu bechere bakhuyanga bandu biboko mumadala, nibakonya chibunduki, nibakonya, ne bandu bano ata bandi bararela chibunduki, nibayirela pengine bayiloranga mu Afro Cinema khu TV. Mpaka khuchake khulingana, bandu bakhola emirimo kia security nga basikari, muberesie bandu bebulwa bamumbo, muberesie bebulwa ba Kenya amani, mbu bali mubwiyenjefu, bali mubulindi bulayi, banyala ochirira nemirimo kiabwe bila oburi. Orio. Omwami Kizito, mbole mbwe, arano mbwe newe wakhuberesia esialo sia Kenya sino, osirusie. Esina esionarao okhusirisia imenya indayi mungira eya security? Ese ndakhabola, wakhamberesia, wakhanjakikha lijoki likhongo lia makana. Ndindi. Awo. Sialo sia Kenya siosi nduke lano. Sindu sia ndakhabola musialo sia Kenya, mbwe indu yakhecha nibao, bindu byabolanga mbwe, nga mbolere mbwe, okudimbisia kumulinda, khuli nende bya mulusungu khunabola mbwe situational cannibalism. Ebili mbwe, lack of jobs i create insecurity, ni lack of security i create lack of jobs. Onyola mbwe khuli nende a vicious cycle. A vicious cycle. Ebia khulinde nikhumanya mbwe musialo sia Kenya sindu siesi nibamberesia siamberi sia ndakhola, nikhwakikisha mbwe buli mundu ali nende isindu siali okholangakho. Sikali mbwe anyole emirimo khaba, lakini ali nende sindu siali okholanga. Esiamberi nga bandu ba Busia, ese sindu sia ndakhalingire mbwe advantage, mbwe nininga mbwe comparative advantage cha bandu ba Busia, ba mumbo ni sina, khumbolesa mumbo yosi ni sina. Ninjicha nininga mbwe, nininga mumbo nende other counties, nga ndakhakhubukulaho comparative advantage ya bandu ba Busia West, Busia Mumias, I mean Busia, Kakamega, Bungoma, Ni ndakha khubukula that bandu abo ni iblock eyo niyiberesa partnership ya bandu ba Garissa. Bandu ba Garissa County, bandu ba Laikipia County, abandu ba Marsabit County. Ndakhunyola mbu sindu sia khwakosakho, sia khukorwekhokho ni value addition. Ingeyi khuli obonanga bandu balioliranga mbu emikachi, mbu buli inyanga mbu emikachi, mbu emikachi kiakhaywa okulwa. Lakini emikachi kino nga kiakhoya okula, kinakhula sa mana khandi kikofule emisala kino kiosi kiemikachi kibe chikhwi, alafu masafu kemikachi kino kiosi kingwe nende omuyaka. Esindu sia bandu bakorakho mbu emikachi kino nikikhengwa, nimubukula masafu kemikachi kino nimurera into stacks. Muli nende saa sindi bandu Abaturkana, abandu ba Garissa, abandu banini babulanga bunyasi khulobera ching'ombe. Nimurakhola partnership, nese lano nimba muruki wesialo sino manda ndakonya partnership ye Mumbo nende Garissa, Turkana, Marsabit. Mbwe enyanga chindi khubera chiliwo chinyanga cha bandu bano babulanga ebiakhulia bie ching'ombe khaba. Abandu be Mumbo ba supply stacks che mikachi kino cha bahengere emikachi ata nibakusisie ama nibarakusisie. Khubera omukachi manyire nokukhengerakho bindu bia akulu bila, sikali bari kunafwa khaba, kunaendelea, sino ohenge bakilanga mbwe sina misuri kose mirwe. Balanga nga chimwo, indindi balanga bari mirwe kemikachi. Esimwo. Esimwo. Nohenga ebimwo bia mikachi bino biosi, nobipaka bilayi, nobipaka bilayi, nobipaka bilayi, nimurera into stacks, nimuchaka okhola sina, muchaka okusiria abandu ba Garissa, abandu ba Mandera, abandu be Bulekei, khubera sialo sie Bulekei sikhasindi babulanga bunyasi ni echingamia chabwe chibe chenya bunyasi, khubera bali nende liloba lingi ebili mbwe bakholanga nomadism. Nibinyola mbwe nga muruki we sialo sino lano ninjaba mena kamachi abundu, abili mbwe ching'ombe chine chia khung'wa amachi nichilia emikachi kirulire Western. Mpaka ifula nga yakwe Bulekei. Onyola mbwe lano eng'ombe, esialo sia Kenya sinanyola ching'ombe, I mean, sinanyola inyama constantly khurula North Eastern ama Turkana and wherever. Nibarali nende pressure yokhola sina yokusia ching'ombe chabwe ching'aire khaba. Onyola mbu nimbafungula lano linini liduka liefwe lio Bwarabu, liokhwira ching'ombe Bwarabu, okhwira ching'ombe rwanyi wesialo. Ni khandi nga khukhola khurio, biba bili mbwe lano ching'ombe chino khandi chiosi chinakusibwa ena, chinakusibwa Western. Abandu banyole inyama. Lano sindu sia mberi nokhola mbwe what we call comparative advantage ya counties. Nokhola orio ni bandu ba Garissa, khulobera nonyola Garissa bandu bali okhuyananga ama Bulekei bandu nibakhuyanao bechamba bakhuyanira khulobera machi nende obunyasi. Nobunyasi buno buba buli okofulanga Western, eh? Western abo abe bali okhuyananga khulobera lack of jobs. Noba onyole mbu khukasia stacks chobunyasi chino, bunyasi bwe ching'ombe buno Bulekei, iba create jobs among the youth, khulobera ni whatever ni buli mundu aba ali nende sindu sialindanga mbu binakusibwa Garissa, Turkana ena, eng'ombe chiche chilieyo naye aba anyola sende chaye. Lonyola mbwe that ni khu develop what we call mbwe inter-county ecosystem, ebili mbwe onyola mbwe ebindu byabalanganga mbwe, for example, nonyola mbwe Busia, what is the comparative advantage ya Busia in ministries cha khuli nacho? Onyola mbwe chiliwo ministry choba ata nga governor okhoyera obe nacho, ni chindi nacho scale down. So haba nende a full ministry ili nende khubole nga ministry ya agriculture lano ya mu county government ya Busia ibe nende personnel chakana nende ministry yindi ya ndarataja lira khaba, khulobera nonyola the activities cha indu ministry yindi ibe ili okholanga ibe ichili chindidi. Nocha ngo mwami Joho lano, ministry yaba aberesie na maani sana ni ministry ya sina, ministry ya tourism. Nsie swahanchaka mbu lano nga mundu wa nini wa, nga mheshimiwa Joho lano nga Mombasa, tourism oiberesie maani kakana nende pengine agriculture, khulobera bandu bela sibakholanga agriculture haba. Nonyole mbwe as a county, ngese nimba mwenye sialo sino, I will reorganize even how the counties work in a manner that every county irubolere what is its comparative advantage. Nwicha buleka nga Eldoret, onyola mbwe nende Kericho agriculture niyo iberesebwa maani sana, bandu bamanye mbwe agriculture niyo sindu siefwe. Nocha onyola Garissa, livestock niba ilano niye ministry ya livestock, maani kosi kabwerwe khu livestock. Nonyola mbwe nimukhola murio, you'll be creating what we call a comparative advantage. Niyigama nende ecosystem, ebili mbwe one county can actually depend on another county khukhusia. Nimani nga depending on another county khukhula, nonyola mbwe you are just creating jobs in your local areas. Ni local areas cheng'we chino, Onyola mbwe lano bana banyola chikasi, bwifi bwicha opungukha. So, it's a matter of simbola mbwe thinking outside the box. We just think without the box. Nikhuchaka khwereba mbwe, nsikali mbwe as a minister, mbwe as a governor, mbwe organize ewe county government yao nga undi organize haba. Ewe linga, noli mundu wa minerals, ewe chaka olinga minerals chino, what is your, oberesie the Ministry of Minerals munini yao mu county government yao. Very strong support. Noundi naba supporta tourism, undi asupporta agriculture, undi endie endie, nonyola mbwe onaba nende common ministries nga finance, eyo nayo buli mundu paka abe nayo. Common ministry nga security, eyo buli mundu paka abe nayo. Lakini bindu bino, mundu paka alinge, khubera sibili mbwe buli mundu ali nabyo khaba. Orio. Orio muno, orio muno Omwami Kizito. Omwami Ndindi, lero mbao ndio baberesa sialo. Bakhuberesie khwikhala khusialo. Prisca, biliwo bindu bia khubere khukhola khusialo muno, ebia khwakhakasire sa, khwakhabirere mumani. Esindu siamberi, khukhole Kenya ibe a 24-hour economy. Ebindu biokhukhola emirimo, mbu wakhasumukha ichuri saa 11, wenya khunyasiria ebikha biao khu barabara chisa chidaru wakhachikosia, ocha khumirimo okhola emirimo chisa 8, ne khandi okosia chisa chindi chidaru okhufunya munyumba. That is a waste of time. Khukhwanie emirimo kino kiekholwe mu shifts, ata chishift chidaru, khu maximize production. Ne abandu banyala okhwingira khumirimo, bakhola emirimo khuchaka saa 12 chiechuli mpaka saa 6, ama khuchaka saa 12 mpaka saa 8, nibabwao. Abandi bengire saa 8 echo bakhola emirimo mpaka saa 4 chiesiro, abandi bakhole saa 4 chiesiro echo mpaka saa 12 chiechuli. Khucha maximize production. Now, khucha khwandikire bandu bangi kwanza emirimo, khukhendesie ebidinyu bia Mwami Kizito ali khubolangakho, ebia abandu khubula emirimo bangi, ne kharano bakwa mubwibi. Eyo ni imbosi ya mberi. Khulwokhubera obwibi obwo nibwo burera insecurity. Ne nikhunyala khwakhola khurio, khucha oberesianga abandu mirimo olondana nende obujusi bwali nabwo. Kharano ewe nori namani, onyala wakhola emirimo ata chisa echo 12 nodakha. Warula ano wacha wakhola andi, warula awo wacha wakhola andi. Ata nokhukabamo chisa 24 chino, khuboole mbu omundu akhole indi emirimo chisa chine chine. Khulwokhubera omundu abulao abechanga productive muofisi echisa 8 chiosi chiakhoyera abawo. Bandu babechanga sa productive chisa 4, chisa 5, khusa 8 chiakhoyera babe khumirimo. Aro khubukule chisa chio mundu akhoyera abe productive echo, khuhakikishe mbu akhola emirimo, na khandi wundi yecha akhole echisa chindi chine, khulwokhubera echo achoba ari productive. Eyo ni imbosi ya mberi. Imbosi yokhubiri ni okhuberesia amaani innovations nende inventions. Abandu bapare ni sina siakhunyala khwasingisia esinyala siakhusia Kenya erwanyi. Waluchi, nolola kwa mfano, sayi walomalomanga khu universities khumeda amatongolo aka fees, ne bandu bakhupa obuyoka. Ne universities china chibebolanga chiri chibula amatongolo. Nayo ni imbosi yakhwabola khano anyuma aria, mbwe khaba sibaparanga mbwe ni sina siabanyala bakhwania, basikusia erwanyi eyo siababeresia amatongolo, bakhola research, siababeresia amatongolo, khwakusia sienese erwanyi. Kharano, nibiri mbwe nese mbwe munini khusialo sino, nicho khubukula amatongolo mangi, ningaraka mumaparo kabandu, akabe akenya okhwanya ebindu ebinyala okhwandika abandu bangi emirimo. Aro omundu anyala okhwanya discovery, akhanyala khandika abandu 100, oundi anyala yakhwania discovery ama innovation, enyala yandika abandu 500. Abandu bano baberesia obweyango, beche khwandika abandu mirimo, nibarumala mubudinyu bwa obwibi nende okhwirana khulwo khukonya ebindu bingi. Ne enterprises, ama innovations chia abandu basingira nacho chino, yakhabawo oundi, kwa mfano, kata yakhonyesia omufano kwa art industry yefwe. Ni khuberesia art industry ya India nende art industry ya Nigeria. Engalakho Nollywood yandikire bandu bakabarie. Ne Kenya ano khwakhabere mbu khuli nende support indayi khu art industry eyo, waigizaji, khuba khwandikire bandu bakabarie. Lingala ata Bongo, ano majirani kefwe ka Bongo. Bongo movies chiandikire bandu bakabarie sayi. Ne ata sa music industry yabwe yandikire bandu baka bari. So khuchake khulingala ni innovation sina chino echa khunyala khwaberesia baraga amani, bachikwamo, bapara bene, bakwania esindu sinyala siabandika ne khandi siandika basiabwe. Awo khucha khumanya, khucha khuhendesia bidinyu. Imbosi yindi ne elimu ya khuchakira khuramo mani ino, eya technical. Elimu ya technical, ni khuraberesia sa bandu mani kokhucha khusoma bila khubabolera mbu nga musoma, mulingalekho ni sina sia munyala mwakhwania mukhusoma okho. Olakho nikhusoma nikhuli mu primary, khwabolwa mbu chisa cha disco cha mufwala chino. Abana bali China, abana bali Japan mu class 2, niyo bali okhwaniangia, nase yeso pengine ocha form 4, norakholakho discovery yesindu siosi siosi. So lola, khuchake khubola bandu bano mu technical education yababeresia ino, babola sikhurusa barechana mu technical education musome murio, khulio dahanga mukwanie ebindu, mupare, oli awo opare mbu nisina sionyala wakhwania, ni kari mashini kokhubeka emirwe, ili khube mbu khuli khukhendesianga ebidinyu, khube nende sindu sinyala siakhwakhusiakho khwosi khwabola mbu sino ni made in Kenya, siakhwakhusilia esialo silamba. Ndabakhubolera no Prisca mbwe ebikha bindi abandu bakholanga ebindu bifwana nga ebibiyi omurwe, lakini binyala okhusia esialo. Lingala esindu siekhola Tanzania esia Babu wa Loliondo. Nasingira nabola ari, "Ese nende esikombe sirera cancer, niwicha ano nong'wa esikombe siange siomusala sino, norera cancer, norera ukimwi." Okhubawo kakho muzee oyo musieno lia yalima eyo, abandu bafufunanga nemitoka bolayo, ne hano nibafufuna bario, chilaini chali awo echo, abandu bombakha chinyumba khubarabara cha bandu bano baneyarisia ama nibachia Babu wa Loliondo. Abandu bo ibarabara yecha yakhwanisibwa eilami eyichia Babu wa Loliondo. Bandu bakhwania lodgings, bandu bakhwania, khulwokhubera bandu becha okhwicha, becha okhweyarisia muchinyumba chino. Ebindu ebyo byong'ene biakhusia Loliondo. Aro sayi, ata mitoka, Loliondo yali bandu bali bakorwa, yamanyikhana. Ne khwosi khunyala okhulingala mbu ni sina siakhunyala khwakhwania. Ata sikiri ne misala kiefu kia maresi kia khwekhonyeranga kia kienyeji. Iwe olola bamama befu barera lianyanja, barera amalwaya ako kosi kosi, bila okhwekhonyera omusala khusibitali. Ni sina sino siakhuranyala khwabukula, khwasiramo omusala, khwabola khuri, bana nibalwala obulwaye bufwana buri, obudakha Flagyl, ama obudakha musala kufwana kuri, munyala mwecha khuri packaged Busia ano, ama khuri packaged Kakamega ama Bungoma. Ebindu ebyo bata bicha oruberesia medical tourism, bandu becha okhuchanga eyo khukhonya maresi, nebicha orukhonya okhusia mumbo yefwe biandike bandu bangi mirimo. Kwa hivyo, technical education yakhwekhonyera, khuyibukule khuyire mubweyangu bwokhukwania bindu ebia khunyala khwakhusira esialo silamba, bicha okhukhonya esialo siefu khumanyikhana, nebo bicha okhendesia obwibi nende okhuyirana khwa bandu bali khuyirana khubera. Orio, orio muno Mwami Ndindi, Mwami Kizito niracha musiasa. Sawa sawa, chuo kao. Nokhusiacha musiasa, sindu siandakhabola mbwe abandu berebe, babola mbwe tujipige musasa. Bandu bekhuye musasa nibereba mbwe, esie owange nindire busiro sina? Bona, khubera nga esie siamanyire mbwe mukhono kulikho chinjala chidaru. Chinjala chidaru chino, I mean, chinjala chirano chino chiosi chakananga khaba. Chinjala chino nga chirakananga, biumao nga county ya Kakamega yakhafwana nende county ya Busia khaba. Ata nibarula alala, nibali bosi bali mumbo. Esie ndakhulira Busia, ndamenya Busia, ndasomera Kakamega. Ndakendakho mu Kakamega eyo chinyi khurula mu Butere nikhuchire music competitions, ndakenda paka Mumias eyo, ndacha Malaba, ndacha Mumias eyo yosi. Ndakenda Kakamega, nolinga Kakamega, silinga Busia khaba, even though they share almost the same climatic conditions. Bandu ba Kakamega, manyire mbwe nibakhusia, I mean, nga bali nende obuweso bwokhuraka bindu fulani, ebindu birarakibwa Busia mani biakhula khaba. Ebindu bindi biakhoyere khwekhole mbwe governor, bandu bekhale ba blocks bano bere mbwe ata jirani wange, ebindu biakholanga bino, khulwa sina, ese nga ndabola mbwe ata governor wa Busia, governor ya Bungoma nende governor wa Kakamega bache triangle yabadirana around Mumias awo ende mu triangle eyo, bareo a big ata conference facility, tourist facility ikhongo ya makana. Inyala ata Council of Governors, khubera isa ino abandu becha khukona Kakamega bosi during the Council of Governors meeting ya Kakamega bosi bakona Kisumu. Bungoma niya hoste that conference khandi bakonesa Kisumu ama Eldoret. Ata khandi nikhwicha Busia hosta abandu abo khandi bakonesa Kisumu. Khulwa sina? Because Kakamega nga byekhola, there was lack of facility, sikhwabukulirakhomo sindu khaba, nikhulekha sa khurio. Aya, bicha oba bicha Bungoma ihosta, there will be lack of facility, khwabukuliramo sindu khaba, nibidong'a sa birio. Bicha khuba Busia yabe luno mbu ikhola the same thing, there will be lack of facilities, bikhulekha sa khurio. Ebili mbu efwe khwabilekha nga byachalala nga machi kosi, yani khwabibukulira sa birio. Auma omundu abiramakho mumani khaba. That is the problem ekhuli okholanga. Nikhwikhala asi nikhwereba mbu kweli, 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 khunamenya khuri, nikhwereba mbu khunamenya khuri nga bandu ba Busia, khunamenya khuri bandu ba Kakamega, khunamenya khuri bandu ba Bungoma, ebindu bino bicha khubadilika. Mani nga bibadilika, Busia, ese manyire mbwe ndamenyakho, ninjibula, kaliwo ndalia amaremwa mu abundu tofauti. Ndaliakho amaremwa ka Kisii, ndaliakho amaremwa karulire Nyeri, ndaliakho amaremwa karulire Kiambu, nde maremwa karula Busia. Amaremwa karula Busia niko maremwa kalimo bunyonyofu bwa makana. Ata natural sugars, mbara ata nibaresia amaremwa ka Busia bilayi sa, the bananas karibwanga Busia. Ninoreba mbu amaremwa akarulange, ni bandu bakhubola mbu hapana, mbu kano ni ke Buganda. Lakini mundu obusia amubukulakho sa mbu acha akonye imwe yo Buganda haba. Khulobera nikarula Buganda across, bili mbwe the same climatic conditions cha Busia nende Buganda. Ebili mbwe amaremwa kano nokaraka buleka eno kanakhula. Aliwo omundu ese wamanyirekho yatemakho oraka amaremwa ako, lakini onyola amaremwa ako kose kaboleranga sa mundalo khulobera abandu khukula infrastructure ibula amaremwa ako kakenda bilayi haba. Abandu bakholere bangi, amaremwa ako ata kasena Nairobi, buli mundu anarebanga nekhe liremwa lirula Busia. Nefwe lano bandu berebekho, what is the trademark? Busia amanyikhane khulwa sina? Kakamega amanyikhane khulwa sina? Bungoma amanyikhane khulwa sina? Munamanyikhana sa mbu lano Bungoma ni abakhana Bahindi nende basungu bachichanga, sikhumanyikha khu bindu bindi khaba. Aya, Kakamega khunamanyikhana khulwa sina? Khulobera eng'ombe khulwana. Mana eng'ombe nichilwananga khukhole sina? Khu build the infrastructure around that ching'ombe. Khulobera mbonanga Spain, bullfighting is a tourist attraction. Bandu bamanye mbwe mwosi fulani ni bullfighting Busia, I mean, Kakamega. Mani hoteli chibe chinyingi cha bandu ata banarula ingerekha khwicha sa khubona sa chisurusi chino nga chikhuyana, eh? Aya, bicho oba bili amwongesiakho chingokho chiosi chichaka okhuyana, khumanyikhane mbu efwe ne bandu sa chingokho chikhuyana nende ching'ombe chikhuyana. Ebindu nge biene sa bididi sa ebi wicha onyola mbwe bicha khu attract abandu bangi sana khwicha Western. Nende isukuti khuba khuli nende cultural endowment ya isukuti buleke. Busia, ata fwana abandu bobanga adungu rero, ata adungu mani ilikho Busia, mani fwana adungu rero yabwa, abandu bakhinanga traditional makhino kowaro kano, nibeboyere makongerere biosi mbara fwana bibwere. Lano ebili mbwe cultural identity yosi ata khubulakho, mani khukorokho mbwe sina siakhokha export haba. Khumanyikhane khulwa sina abandu ba Busia. Nikhwereba mbwe kweli efwe nga abandu ba Busia, what are we known for? Mwakhabola, biuma nga khwakhabola nga abandu ba Busia mbwe khumanyikha, ata abandu banini aba Turkana bamanyikhane nende mafura. Abandu aba Garissa pengine banamanyikhana nende chingamia. Efwe nabo khumanyikhane nende ata chingokho sikhuruka. Khumanyikhana khucho baba khumanyikhane the county nende obwifi. Ndabwene the population, the whatever, the human development index baresibwe the other day. Mbwe Busia is being ranked, mbwe imagine mbwe we are a border country, a border county, but we are being ranked, I think, top 5 mu bumasikini. Khwakhamanyikhana khuri mbwe we are known mbwe as the poorest county. Khulobera sina? It's because we have refused to think. It's just because people are not thinking. Bandu bakhere mbwe sibadakha khupara haba. Busia cannot rank like that bana. Ata nini, khuli nende in the same fana, ndamentionakho some of the counties echikhuyana, lakini barukhira, bali akulu orukhira. What are we doing nga county? Khuli okholanga sina? Echicounty charakhabolerwekhokho khaba lano mbu khuli onyola mbu khuli in the same, nibabala Turkana nibarubaliramo nga Busia. Turkana bandu ninyumba chabamenyeremo ata chong'ane bamenyere mubikali. Efwe bandu Busia khwamala khumenya mubikali, lakini khusiri mbu khuli okholanga sina mbu khubalirwa in the same whatever breath. Khulobera sina? Khulobera khukhaira khupara, abandu bali oparanga sa bindu biragama mani ha buli inyanga, Khwikhala khu barabara khulinga matrailer nikabira karula Nairobi nende akarula Buganda. Bwene niyo ikasi ya khuli okholanga because khuli nende mani, khuli nende climate iro ili indayi, khuli nende buli sindu, Busia ili nende buli sindu, lakini khwakhaya khupara. Orio muno, orio muno Omwami Kizito. Omwami Ndindi, khumalirisia sikhalo sino, nitaka kidogo kusitomalisia. Olukaka luri dala ria Nasa, yekesia sidala ero tachire, mwosi kula kwekesia, waluchi ndobola possibility ya coalition. I mean, yeah, the principles aba udia urengari, nyalala udia sinyalikhana. Orbe bachubo kao nangari, marisa sikhalo sino, endelea musialo sino. Sawa, Prisca, orio, nindaracha mukhubu asula cha Nasa, mbele sia khasubua yabo budidi, nomanome, mbole imbosi imarisia khu imbosi ya khwabola nyuma eyo. Nomwami Kizito atachire imbosi ya value addition. Mara sialo siefu sino siri nende obudinyu bwa khudakhanga okhukusia ebindu birula mumarakwa, khudakhanga okhukusia ata amafura kolola wenya okhwesa ano mafura kefwe kache erwanyi kosibwe khandi kafunye ano barukusie ibei yakulu, badala yokhulingala mbu khunyala khura ano chifactory chisia amafura ako, chiakara mubweyango bwokhwandika abandu bangi ahengeshe emirimo. Mbara ebindu ebyo biri obwemu. Okhwania economic identities, okhukonya ebindu binyala orukusia. Bas, siasa sia NASA, makosa, khabindi wanasiasa bano bakwanyanga chindimi chiabo chiba chinderere, pengine ndi mulela mundi bo, khubera wahambire esisala siomuning'inia kwa Kenya. Mundu khaba sokuyanga lwala khulundi nobola ori khaba sokhunyala okhufunya alala khaba. Interests nichiba singi alala, munechesa alala. Lakini sidinyu siakhaba munasa ni okhubula obwesikwa bwe khwanyola esindu sino khwacha okhusakha. Ni baba yasingira yong'one nachahesia Uhuru, khumanya bichira baba biosi muluchi, abasio barano nibadonga mumbo. So, kharo bandu khaba sibamwesika. Babonanga bari khunyala okhufunya alala ndio, lakini kharo wosi nobolakho ori, khubera luno khamberesiekho Mudavadi bweyango, ama khamberesiekho mundu undi bweyango, sini lazima abe esie siong'one. Nibiri mbwe interest chokhuchiao, abarabola mbu khasi khunyala khwafunya alala. Lakini nibiri mbwe osibula obwesikwa, basi, esindu siandola, omundu nga mwami Wetangula, ata omwami Wycliffe Oparanya, banyala okhwirukha khandi bakhola emirimo nende William Ruto. Olwokhubera bikhategemea nende interests chiemere chiri. Bandu banyala orobarobania. Ata sa khandi mumbo ya mwapara mbu mukhoyere muyise alala muyidisanie. Khandi mwakosa oyidisania, yaba mbu yarukhemo, lwokhubera buli mundu acha okhonya obweyango bwanyala yaliramo bilayi. Lakini ni makosa musiasa okhwilwala khulundi, mbu ano khaba sindakhafunya ao, ano khaba sindakhafunya ao. Balinde sa interest chibarera alala nichiba interest chindayi, bacha ofunya alala nibakhola emirimo alala. Orio. Nomalirisia lwande lundi. Sasa nchehera abwene awo. Omwami Kizito Muchuboka. Esindu siandakha khubola mbwe NASA niyali coalition yareresebwa nende amachi nende mafura. Machi nende mafura ebili mbwe bandu bano bosi, aliwo oundi womwoyo kwayia kabisa, mwoyo kwejing'a, yaye yajing'a. Ni bandu bano nabakholanga sina, badakhangakho khubona mbwe bosi nibakhajing'a. Bano basiri, ata basiri khurebwa khumayika khaba. Basiarwa ata khumayika khuchaka khudekhisibwa khaba. Lakini bakhola sina, bebonanga mbu bosi baya bajing'a. Sisiandi khubona mbu ebindu bino biosi biachakira, nibiola bikha, bandu basukumana, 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 biakhola ekura cha mwisho, after October yakhekhola. Nani niyamala khuba the people's president, bamala okhuberesia the swearing yali, the mock swearing yali Uhuru. Anyola mbwe bekho baindindi bano bosi auma obonekhaneho khaba khulobera nibari nibo sibakhadakha, ata itear gas yong'ane baria, lakini banyola khuno khubera basiadekhe. Siadekhisibwa bayakhaba. Lakini onyola mbwe Mwami Tinga naye yadekhisibwa, yamala khuya, khulwa lano omwoyo kwaye kwaya kabisa. Nga yola nabona ari abandu bandi khwesikanga bano bosi nibaringa chimbwa chisambiranga sa rwanyi ela, lakini noibola mbu oyile khulire ipusi, nobona ikalukha inyuma embiro chamakana niyilira, ilira ori fwana ipusi iwire, khane ipusi ikholekho siri, ikalukha inyuma niyilira. Lano ebindu byaliwo nibyo ebyo, abandu bano bosi nibari, lakini mundu wabali naye ano mundu omwoyo kwajing'a, wakhola mbu ache imberi nakala mbu banasuta naye, nibaria nibakhaya khwicha khusuta naye. Lano nimwene abona bari lano bandu bano nga barecha. Ese lano khandi ekhole sina? Babole mbwe khandi esike khukulu khwange, khandi esike ebianyala. Nalinga potential yaye nanyola mbwe ndacha ngonya ninde nga bandu bano bakhaya khwicha, khubera bosi bali badakha omuchukha. Babone mbu adakha khunyasia, pengine badakha khunyasia, lakini abone nga mudakha khunchukha siesi ndabachukha. Nonyola lano it's a game of wits. Byali a game of wits, lakini wit ya bandu bake mwoyo kwajing'a ni omundu naye bari. Mani nga becha nacha khubukula handshake, mani khandi yesi yababolera khaba nacha nabo. Lano sindu silimo, mbwe abandu bano bosi, siamberi, auma mundu yakhacha yeng'ane yatoboa. Esia khabiri, ni bandu mafura nende machi. Bandi ni bari, ni bandi nabo, ni undi naye yajinga. Lano onyola mbu ebindu ebio, ne esia khadaru, bali nende machinery kanyala kapukula this thing, bali nende pengine ni babiri ama badaru, ama ni babiri sa bong'ane lano. Na isa ino, khulobera isa ino ngambona nga sialo sicha, ni bandu babiri, pengine Mwami Raila nende Mwami William Ruto, nibo bandu becha khwemesania, khwekesania befusi. Khubera bosi ni bandu badekhisibwa mani baiya. Ni bandu bali nende injili mioyo kaya kabisa, nimanyire bari becha okhuyana kabisa. Bandu bano bosi bali sa khubanga sioka, ni bari bamakana, ata sibanyala bindu bia basoma these days. Ano icho onyola mbu bali sa khubanga sioka, siari boba sioka, boba sioka, lakini baba bali khubanga sioka, abandu ba mioyo kiabwa kiaiya kino babalangi khweng'we mwiche khukholera alala. So, indi ndiabola, siwakhopa mukhono khukundi, lwala khulundi khaba wabola mbu ewe siwakhakholera alala khaba, khulobera of the issues, interests. Onabona mbwe either uno nianyala khunjira imberi ama uno nianyala khunjira imberi, becha sa bakholera alala. Ne bandi balimo what we call the business of politics. Balimo sa khureresia sende, khulobera mundu yecha obola mbu ewe, nga khuli nawe lano, sende cha campaign chosi cha buleka wange, wemberesia sende echo nese ncho manage and nanyola areresia sende chaye, he doesn't care ewe nonyolere ama soranyolere khaba, nareresia sende chaye muchikura, na yekhala for the next 5 years ali nende sende chaye yareresia, the business of politics. So khukhwere khwemanye that is the country that we are in, what we are doing. Bicha khuba sa birio, lano khumanye sa mbwe bandu bano bosi bali bario. So, ese amanyire mbwe come 2022 khunaba nende president. Ese manyire mbwe khunaba nende president. From whichever camp, khunaba nende president. Nimana ese nga mbolanga, politics ni sindu siwakhakona mani wacha wabola mbwe ofundese mani ofunikhe. Ofuke, mani obufunikhe mbu buchwa nabukha nibulimo khaba. Onafuka busuma mani ofunikhe bwa siasa nonyola muchuli busuma bukendere bubula mubuke bwakendere burie. So, niyo bia nibolanga politics ni bandu bano bosi auma wakhuya lwala khulundi, baliwo bari, baliwo emioyo kiajila, lakini siamanyire mbu khunaba nende president 2022. Orio muno, orio muno Mwami Kizito. Mwami Ndindi, saba sobole makhuwa kamalirisia esikhalo esia rero. Esiamberi, khukhwanye buyenjefu musialo siefwe sino, sialo siyenjere, abandu banyale khukhola emirimo kiabwe, bekhusia, beyira imberi, bakhola chinganga chiabwe bila oburi. Ili mundu owikhale nakhola emirimo kiaye silo nali khuduka, nalindire liduka liomundu, arekhalanga awo nali nende indenga mwoyo mbu khare sikha shiosi shiosi likhwa liecha khunyola ano. Khube bandu bamurembe, nga lira liefu libolanga, khupare ebindu bindi binyala orukhusia, badala yokhudakha obulamu bwangu bwangu obo, obunabera mubwibi nende okhwirana. Imbosi yokhubiri, abali mubweyango obwokhurulinda nga basikari, bakhola emirimo kiabwe, esialo khulwokhubera abene abo, esikira efwe nikhubula chibunduki nabo bali nachio, mbwe abene abo nibo abanyala barulinda, abene abo nibo abesikwa banyala barulinda. So, barwire abwene awo. Na siasa nayo, esikha sisiri, sayi bandu basie okhuya chipasi chindidi ndidi. Esikha sirusa engamberi yao, ari khucha okhuyanga chipasi chichalali, erula khukona mpaka khukona. Kwa hivyo omundu arakhwelwala khulundi, yabola ari khaba sikhwakhola emirimo nende wandi. Ingawa bweyango buno bunyolekhana bwokhukhola emirimo alala, khwosi khandi khube bandu besikwa. Ebindu bia Mwami Kizito ali obolanga ari bandu bakholanga inganga ya siasa, aliwo sa captain we inganga ya siasa niyamanyikhana. Orio. Orio. Orio muno, orio muno, Mwami Ndindi. Mwami Kizito, makhuwa kao. Ambere Kizito, Mwami Ndindi uno. Makhuwa kamaririsia, Mwami Kizito. Security, khuyire khuyimanye bari it's me and you, esie ni nawe nefwe khureresia imenya yefwe ibe indayi mu security. Without security nibulao, auma mundu yakhecha okhola biashara haba. Ni, I mean, esialo siakhakhula haba. Ni sialo khukhula simulinga mbwe factory haba. Esialo khukhula ni what we call distribution network. Mbwe ndakhubaberesiakho bandu bakendakho Kisii. Mbwe Kisii khulobera security khuba nende abundu abalanganga mbwe, bayilanganga bari abundu mbwe, apa, mbwe nini, sio ni Asiongo. Aliwo khungira ya icha Kisii mbara indi ndo imanyira abakusire amaremwa mangi awo. Chimotoka chichanga sa khwema khukusia amaremwa ayo, ne balanga barie? Mwami Ndindi. Unmute. Prisca, obera osimi. Keumbu, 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 bas. Keumbu. Keumbu. No, bandu bagamba omundu yechanga sawa nende emikachi keye kirano ama emikachi keye 10, oundi agamba eliremwa, ne chimotoka chicha chinyingi sobukula, ebindu nge ebindu bia khuli obolanga, sikhuli obolanga mbwe lano mbwe security mbwe bandu beche barewo chifactory, khaba be bichaka sa bididi birio, nonyola bicha ochaka sa okhula bandu nibamanya mbwe abundu fulani ndakha amaremwa, onyola mundu arulire Migori nabwirire Kisii akula abundu andi sindu khaba ta, alekha bindu Migori lakini amanye mbwe echa khukula ena, echa khukula Keumbu. Awo niwo abindu becha. Lano siandu khumanye mbwe, khumanyikhane nende sina. Rwanda khwali khwamanyikhana khokho nende khukusia ebindu nge chinjugu, chiswa, sina sina, bwoba. Aya, bindu ebyo biosi bichakire bibwa. Khulwobera sina? Insecurity, onyola mbu bandu sibechanga khukusia bindu biabwe bino khaba bilayi khaba. Lano siakhukhola, khumbakhe esialo siefwe on security basis, nibicha khukhula. Lano ndakhubola mbwe nimala, mbwe bandu khumanye mbwe khwelinge, khwerebe mbwe sina nisio. Ni bindu bia siasa nge Ndindi yabola kweli ni short passes, long passes sicho chaka okhuyola abandu barakhuya nini, lakini bandu bamanye mbwe sikha sindi ewe linga advantage yomundu undi ali ni wina.